Blian difriúil atá hana hain agus championí na bliana sicáte corca atá sa tóir ar seachtú críomhléire na sa chéile sna bouta cáile. Tríiste chiaíiad na chlí hana hain na gríomh na món. Tá siad fós rás mar sin hain le grímáil a churn Brendan Martin, Genevieve Van Fóver. Cúlí Níhándra nói is scarad hain agus bleachlí a nula. Bleachlí is sprécht an láúd, nar cadíú cúlí na damse Carla Ró. Ní rasúlinn teag cin úsáid an láúd a bar Croke agus bhí cailíní na príomhcharach híos leis go mór dá bhár. Tá sé fógraí neohafach go méidsúlinn teag a úsáid festa áit bhfuil sé ar fáil. Agus áit nach bhfuil go mé muir scórála i gach clufa chréalfar, muir a rachas a muín picturí telefíse le seicáil má tá abras a bit ar amsiú scór nó na amsiú. Sé dín seachtú séú déag aganne mar ora agus mar chréalfar ar fellnaán, séú intachamachrún, chuid gan na toirí go dtí seo chuir sé dínta sa roiine. Bhín splódar a lebaint le séú fellnaán fellbhléan, agus tá sé canál caibhdíistecha déir mar anhear, so tá muidir súl go mór leis, bei maiseachtaí bagad technúil buna gin freisin agus bei muidir bunú feachtas pulscoireachta mar sin, séú mór, súla go leor agus caibhis céige bheits an bua. Crealfar an chéad chlufa críomh seachtain ón saharan na Thuras an Cabán ar bhrá líise imró buteirí an chlufa sin Port Láirge leis seansáil ar bhleachlí. Rúí Mc Nuacht TG4.